Nyiricubahiro Evariste Ndayishimiye umukuru w'igihugu c'u Burundi akaba n'umukuru w'ishirahamwe ry'ibihugu bigize ubumwe bwa Afrika ahejeje guha umubonano Sergueï Lavrov nawe n'umushikiranganji ajejwe imigenderanire n'amakungu y'igihugu c'u Burusiya. Umubonano wabereye ngaha ku kirimba kwa Ndayishimiye baganiriye ku bijanye no gutsimbataza imigenderanire hagati y'igihugu c'u Burundi n'igihugu c'u Burusiya, eka mbere baganiye n'ibibazo biri muri Afrika ahanini. Kujanye n'imigenderanire hagati y'Uburusiya n'Uburundi bemeranije gutsimbataza imigenderanire mu bisata bitandukanye, kubiza umuyagankuba n'amasoko ntanganguvu, amagara y'abantu, uburimyi, gutumatumanako, umutekano, inyubako n'ubudandaji. Uwo mushitsi rero yarazanye n'ubutumire umukuru w'igihugu c'u Burusiya yarungikiye mugenzi we w'Uburundi, aho amutumirira mu nama y'abakuru b'ibihugu n'amareta izobera mu gihugu c'u Burusiya mu kwezi kwa gitugutu uwo mwaka. Nyiricubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi akaba yakiranye gweze ubwo butumire narirya azoba ari mu baserukira iyo nama ku rwego rwo hejuru aserukira ubumwe bwa Afrika. Yagize ati iyo nama n'akaryo keza ku bihugu vya Afrika n'abanyafrika kunga ubucuti no gukomeza imigenderanire yungukira abenegihugu mu bisata bitandukanye. Nyiricubahiro umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi yashikirije kandi aho Afrika ihagaze ku bijanye n'igisabo co guserukirwa birushirije mu nama y'umutekano y'ishirahamwe mpuzamakungu ONU. Igihugu rero c'u Burusiya kikaba ciyemeje kandi kubandanya gishigikira Afrika muri iyo ngendo yo guserukirwa birushirije. Ku bindi bibazo bihanze Afrika baganiriye ku bijanye n'umutekano mu buseruko bw'igihugu ca Congo, baganiriye kandi kujanye n'iterabwoba riri mu gice ca Sahel, baraganira kandi n'ibijanye n'ikiza Ebola, aho bashoboye kumvikana n'uwo mushitsi igihugu c'u Burusiya kigiye guterera ibipimo vy'iyo ngwara kugira ngo ntibandanye isinzikaza abenegihugu ba Afrika. Kuri ivyo bibazo rero vy'umutekano bashize imbere cane inyishu zo kuganira hagati y'abanyafrika n'inyishu abanyafrika bitoreye bonyene ata kurengera imbibe canke guhonyanga ubutaka bw'ibindi bihugu.